Bienvenue sur Contes et légendes. Abonnez-vous pour encore plus de belles histoires pour vos petits. Chaque semaine, de nouvelles aventures pour émerveiller vos enfants. Au cœur de la vaste savane africaine vivait un jeune léopard nommé Léo. Avec son pelage doré tacheté de rosettes noires et ses grands yeux verts pétillants de curiosité, Léo se démarquait des autres animaux de la savane. Il adorait grimper aux arbres, se cacher dans les hautes herbes et surtout observer tout ce qui l'entourait. Chaque matin, il se réveillait avec une nouvelle question en tête. Comment les oiseaux volent-ils si haut? Où vont les fourmis si vite? Pourquoi le soleil est-il si brillant? Léo était un petit léopard plein de vie, toujours à l'affût d'une nouvelle aventure. Il aimait écouter le vent souffler à travers les branches des grands arbres, sentir l'odeur des fleurs et entendre le doux bourdonnement des abeilles. La savane était un terrain de jeu sans fin pour Léo, un monde rempli de mystères et de merveilles à découvrir. Mais malgré toutes ces explorations, Léo sentait qu'il y avait encore tant de choses qu'il ne connaissait pas. Son cœur battait fort à chaque fois qu'il voyait un coin qu'il n'avait jamais exploré. Il rêvait de découvrir ce qu'il y avait au-delà des collines, de rencontrer de nouveaux animaux et de vivre des aventures inoubliables. Un jour, alors qu'il regardait le ciel se teinter des couleurs de l'aube, Léo prit une grande décision. Il allait partir à la découverte de la savane. C'était le début d'une grande aventure pour le petit léopard curieux, prêt à explorer le monde avec un sourire et beaucoup d'enthousiasme. Ce matin-là, le soleil se levait doucement, répandant ses rayons dorés sur la savane. Léo, assis sur son rocher préféré, sentait son cœur battre d'excitation. Il se souvenait de tous les jours passés à rêver de grandes aventures et de toutes les fois où il avait observé le monde autour de lui sans jamais oser s'éloigner. Mais aujourd'hui, c'était différent. Léo était prêt. Il se leva, ses yeux verts brillants d'une nouvelle détermination. « C'est le jour parfait pour partir à l'aventure », s'exclama-t-il en bondissant de son rocher. Sa petite queue se balançait joyeusement derrière lui et ses pas étaient légers comme une plume. Il sentait le vent caresser son pelage, comme s'il l'encourageait à avancer. Sans hésiter, Léo commença à trotter en direction de l'horizon, là où il n'avait encore jamais mis les pattes. Chaque pas qu'il faisait lui semblait plus excitant que le précédent. Léo traversa des herbes hautes, sauta par-dessus de petites roches et suivit les traces laissées par d'autres animaux. Il ne savait pas encore ce qu'il allait découvrir, mais il était certain que de belles surprises l'attendaient. Le petit léopard s'arrêtait parfois pour sentir l'air, écouter le chant des oiseaux ou simplement admirer le paysage. Pour lui, tout semblait nouveau et fascinant. En regardant le soleil qui brillait haut dans le ciel, Léo sourit. Il se sentait libre et heureux, prêt à explorer la savane et à vivre sa première vraie aventure. Alors que Léo continuait son exploration de la savane, il remarqua quelque chose de différent au loin. Un arbre immense se dessinait à l'horizon, plus grand et plus majestueux que tous les autres. En s'approchant, Léo réalisa qu'il s'agissait d'un baobab, un des arbres les plus anciens et les plus impressionnants de la savane. Ses branches épaisses semblaient s'étendre comme des bras géants vers le ciel, et ses racines larges étaient visibles, se tordant dans la terre sèche. Léo s'arrêta au pied du baobab, levant la tête pour admirer sa taille incroyable. Jamais il n'avait vu un arbre aussi grand. À cet instant, Léo se sentit tout petit, presque insignifiant face à l'immensité du baobab. Le vent soufflait doucement à travers les branches, créant un son mystérieux qui résonnait autour de lui. Pour la première fois depuis qu'il avait commencé son aventure, Léo ressentit un léger pincement au cœur. Il était fasciné, mais aussi un peu perdu. Tout semblait soudainement si grand et inconnu. Le baobab, avec ses branches épaisses et ses racines massives, lui rappelait combien le monde était vaste et rempli de mystères. Léo se demanda ce qu'il devait faire ensuite.
Devait-il continuer? Revenir en arrière? Après un moment de réflexion, Léo prit une grande inspiration. Il était peut-être un petit léopard dans un grand monde, mais il était aussi courageux et curieux. Décidé, il fit un pas en avant, prêt à poursuivre son aventure, même s'il ne savait pas encore où cela le mènerait. Léo continuait son exploration de la savane lorsqu'il aperçut un mouvement rapide entre les hautes herbes. Curieux, il s'approcha doucement et découvrit une jeune zèbre en train de trottiner joyeusement. Ses rayures noires et blanches brillaient sous le soleil, et Léo ne put s'empêcher de sourire. La zèbre semblait danser au rythme du vent, ses pattes s'élevant avec grâce. « Bonjour !» dit Léo en s'avançant, un peu timide. « Je m'appelle Léo. Tu danses vraiment bien. » La zèbre s'arrêta, surprise, mais sourit rapidement en voyant Léo. « Salut, moi c'est Zaza. »« Merci, j'adore danser. Veux-tu apprendre quelques pas ?» Léo, un peu hésitant, regarda ses pattes, puis Zaza. « Je n'ai jamais dansé avant, mais j'aimerais essayer. » Zaza hocha la tête avec enthousiasme. « C'est facile, suis-moi. » Elle montra à Léo comment bouger ses pattes, sauter en rythme et tourner comme le vent. Léo rit de bon cœur, même lorsqu'il trébucha maladroitement. Les deux nouveaux amis dansaient ensemble, riant aux éclats. Pour Léo, c'était un moment magique. Il découvrait la joie de partager un instant avec quelqu'un d'autre. Alors qu'ils terminaient leur danse, Zaza dit à Léo « Tu te débrouilles bien, Léo. Maintenant, tu es un vrai danseur de la savane. » Léo était heureux d'avoir rencontré Zaza, sa première amie dans cette grande aventure. Après avoir dansé avec Zaza, Léo reprit son exploration, le cœur léger et les pattes fatiguées mais heureuses. En se promenant parmi les rochers chauffés par le soleil, Léo aperçut soudain un petit animal qui surgissait du sol. Le suricate se tenait debout sur ses pattes arrière, scrutant l'horizon avec ses grands yeux noirs. « Bonjour », lança Léo en s'approchant doucement. « Je m'appelle Léo. »« Que fais-tu là ?» Le suricate tourna la tête vers Léo et lui adressa un grand sourire. « Salut, moi c'est Titi. Je surveille les alentours. Ici, dans la savane, il faut toujours rester vigilant. » Léo, intrigué, s'assit à côté de Titi. « Tu as l'air d'un excellent observateur, » dit-il. Titi se redressa fièrement et répondit « C'est vrai, et je suis aussi le meilleur pour trouver des cachettes secrètes. Tu veux voir ?» Sans attendre, Titi bondit dans un trou et ressortit un instant plus tard par un autre, riant joyeusement. Léo tenta de le suivre, essayant de se faufiler dans les cachettes de Titi, mais ses pattes maladroites ne le rendèrent pas aussi agile que le petit suricate. Pourtant, il s'amusait énormément. Les deux nouveaux amis passèrent l'après-midi à explorer les tunnels et les cachettes de Titi. Pour Léo, c'était une autre découverte incroyable, celle de la complicité et de l'aventure. Il avait trouvé un ami aussi espiègle que lui. Après avoir joué dans les tunnels avec Titi, Léo et son nouvel ami continuèrent leur exploration de la savane. Au loin, ils aperçurent une étendue d'eau scintillante sous le soleil. Curieux et assoiffés après tant de jeux, ils décidèrent de s'en approcher. En arrivant, ils furent émerveillés par le petit lac entouré d'arbres et de fleurs colorées. L'eau était claire et de nombreux animaux s'y rassemblaient pour boire et se rafraîchir. « C'est magnifique !» s'exclama Léo, ses yeux verts brillant d'émerveillement. Titi, sautillant à côté de lui, souriait. C'est l'endroit parfait pour s'amuser encore plus. Sans perdre de temps, Léo plongea une patte dans l'eau, éclaboussant joyeusement Titi, qui se mit à rire. Ensemble, ils se mirent à jouer dans l'eau, créant des vagues et des éclaboussures. D'autres animaux, intrigués par leur joie, vinrent se joindre à eux. Des oiseaux, des antilopes et même quelques tortues se rapprochèrent pour profiter de ce moment rafraîchissant. Léo se sentait plus vivant que jamais. Pour lui, ce point d'eau n'était pas seulement un endroit pour se rafraîchir, mais aussi un lieu où de nouvelles amitiés pouvaient naître.
En voyant tous les animaux jouer ensemble, il comprit que la savane regorgeait de surprises et de merveilles. Avec Titi à ses côtés, il se sentait prêt à découvrir encore plus de secrets de cet incroyable paysage. Léo et Titi étaient ravis de découvrir le point d'eau, un lieu rempli de vie et de fraîcheur au milieu de la savane. L'eau était claire et scintillante sous le soleil, et les deux amis ne pouvaient pas résister à l'envie de s'y amuser. Léo sauta joyeusement dans l'eau, éclaboussant Titi qui se mit à rire. Ensemble, ils couraient autour du bord, faisant des vagues et des tourbillons dans l'eau. « Regarde, Léo, je peux nager comme un poisson !» s'exclama Titi en sautillant dans l'eau peu profonde. Léo, riant aux éclats, essayait de l'imiter, mais ses pattes maladroites le faisaient trébucher. Cela ne faisait que les faire rire encore plus fort. Des éclaboussures volaient dans toutes les directions. Et bientôt, d'autres animaux se joignirent à eux. Un groupe d'oiseaux colorés survola la scène, piaillant joyeusement, tandis qu'une antilope s'approcha pour voir et observer le spectacle amusant. Même une petite tortue, intriguée, fit quelques pas hésitants vers l'eau pour profiter de l'animation. Le point d'eau devint un véritable terrain de jeu où chacun s'amusait à sa manière. Léo et Titi se roulaient dans l'herbe, les pattes mouillées, le cœur léger. Pour Léo, ce n'était pas seulement un jeu, c'était un moment de pur bonheur partagé avec son nouvel ami. Il savait qu'il y aurait encore de nombreux jours comme celui-ci, plein de rires, de découvertes et d'amitiés naissantes. La savane était un endroit merveilleux et Léo était prêt à en profiter pleinement, entouré de ses amis. Après s'être bien amusés autour du point d'eau, Léo et Titi continuèrent leur exploration de la savane. Tandis qu'ils marchaient, Léo remarqua quelque chose d'inhabituel au-dessus des arbres. Une longue silhouette se dessinait dans le ciel, se déplaçant gracieusement parmi les branches. C'était une girafe, mais pas n'importe laquelle. C'était Mimi, une girafe connue pour être la plus haute et la plus douce de toute la savane. Léo s'approcha avec curiosité. Mimi était en train de grignoter des feuilles tout en haut d'un acacia. Avec son long cou et ses taches brunes et jaunes, elle semblait toucher le ciel. « Waouh, tu es tellement grande !» s'exclama Léo, impressionné. Mimi baissa lentement son cou pour regarder Léo et Titi, souriant doucement. « Bonjour, petit léopard !» dit-elle d'une voix douce. « Moi, c'est Mimi. J'aime voir le monde d'en haut. On peut tout observer et c'est magnifique. » Léo, fasciné, demanda « Ça doit être incroyable de voir si loin. Qu'est-ce que tu vois là-haut ?» Mimi se redressa, scrutant l'horizon avec ses grands yeux rêveurs. « Je vois des troupeaux qui se déplacent, des oiseaux qui volent en formation, et parfois, je vois même la pluie arriver de loin. C'est un vrai spectacle depuis ici. » Léo regarda Mimi avec admiration. Il n'avait jamais pensé à tout ce qu'on pouvait voir depuis si haut. Pour lui, Mimi était comme une tour d'observation vivante, et il se dit qu'avec elle, chaque jour devait être une nouvelle aventure visuelle. Après avoir passé un moment avec Mimi, Léo, Titi et la grande girafe continuèrent leur balade à travers la savane. Le soleil brillait haut dans le ciel, et une douce brise soufflait, apportant avec elle un parfum sucré. En avançant, Mimi s'arrêta soudainement, ses yeux brillants fixés sur un champ coloré qui s'étendait devant eux. « Regardez !» dit Mimi en se penchant pour mieux voir. « Un champ de fleurs. » Devant eux, des milliers de fleurs de toutes les couleurs tapissaient le sol, créant un tableau digne d'un rêve. Il y avait des marguerites jaunes, des coquelicots rouges et des lavandes violettes qui ondulaient doucement au gré du vent. Léo n'en croyait pas ses yeux. C'était comme si la savane s'était transformée en un jardin magique. « C'est magnifique !» s'exclama Léo, les yeux écarquillés de bonheur. Titi, quant à lui, sautillait d'une fleur à l'autre, admirant chaque couleur. Mimi, de son côté, baissait son long cou pour sentir les fleurs de plus près, savourant leur parfum délicat. Les trois amis se promenèrent parmi les fleurs, profitant de ce moment rare.
Léo s'amusa à courir entre les rangées, ses pattes soulevant des pétales colorés. Titi se faufila parmi les tiges, émerveillée par les insectes qui butinaient. Mimi, avec sa grande taille, pouvait voir l'ensemble du champ, comme une mer colorée qui ondulait sous le soleil. Pour Léo, Titi et Mimi, ce champ de fleurs était une nouvelle découverte. Un petit coin de paradis où ils pouvaient rêver et jouer ensemble, unis par la beauté simple de la nature. Après avoir exploré le champ de fleurs, Léo, toujours plein d'énergie, continuait de courir d'un coin à l'autre, reniflant chaque fleur, sautant par-dessus les petites collines de pétales colorés. Titi, quant à lui, bondissait ici et là, cherchant de nouvelles cachettes parmi les herbes hautes. Mais Mimi, la grande girafe, restait paisible, se déplaçant lentement entre les fleurs, savourant chaque instant. Voyant Léo se précipiter dans tous les sens, Mimi baissa son long cou pour le regarder avec un sourire doux. « Léo, pourquoi cours-tu si vite ?» demanda-t-elle avec une voix calme et apaisante. Léo s'arrêta, un peu essoufflé, et haussa les épaules. « Il y a tellement de choses à voir, Mimi. Je veux tout explorer. » Mimi hocha la tête en regardant l'horizon. C'est vrai, la savane est pleine de merveilles. Mais parfois, pour vraiment apprécier quelque chose, il faut prendre son temps. Regarde. Elle leva son long cou et ferma les yeux, inspirant profondément l'air doux et parfumé des fleurs. Prends le temps de respirer, d'observer et de ressentir. Léo, intrigué, fit comme Mimi. Il s'assit, ferma les yeux et prit une grande inspiration. Il sentit l'odeur sucrée des fleurs, entendit le bourdonnement des abeilles et le chant des oiseaux. Il ouvrit les yeux lentement et tout semblait plus lumineux, plus beau. « Waouh, je n'avais jamais remarqué tout ça », dit Léo, émerveillé. Mimi sourit. Prendre son temps, c'est aussi une aventure, Léo. Une aventure différente, mais tout aussi magique. Après avoir pris le temps d'apprécier la beauté du champ de fleurs, Mimi, Léo et Titi eurent une idée brillante. « Et si on cueillait quelques fleurs pour nos amis ?» proposa Mimi avec un sourire chaleureux. Léo sauta de joie à cette idée et Titi applaudit en sautillant sur place. Tous les trois se mirent aussitôt au travail, prêts à créer une belle surprise florale. Mimi, avec son long cou, atteignait facilement les fleurs les plus hautes. Elle choisit des lavandes violettes et des marguerites jaunes qu'elle attrapait délicatement avec ses lèvres. Léo, plus petit et rapide, se glissa entre les tiges pour cueillir des coquelicots rouges et des petites fleurs blanches qu'il ajouta au tas. Titi, de son côté, ramassa les petites fleurs près du sol, utilisant ses pattes agiles pour les attraper sans les abîmer. Ensemble, ils formèrent un magnifique bouquet coloré, chacun ajoutant sa touche personnelle. Léo arrangeait soigneusement les fleurs en un grand bouquet. Titi ajoutait quelques brins d'herbe pour décorer et Mimi ajustait les tiges pour que tout soit parfait. Ils étaient fiers de leur création et excités à l'idée de partager ce cadeau fleuri avec leurs amis. Quand ils eurent terminé, le bouquet était si grand qu'il fallait que Mimi le porte avec son long cou. « Nos amis vont adorer !» s'exclama Léo avec enthousiasme. Titi hocha la tête, souriant de toutes ses dents. Ensemble, ils repartirent, prêts à offrir leur belle surprise, fiers de ce qu'ils avaient créé ensemble avec amour et amitié. Alors que Léo, Mimi et Titi continuaient leur chemin pour offrir leur bouquet de fleurs, Léo s'arrêta brusquement, les oreilles dressées. Un bruit étrange venait de derrière un buisson. C'était un son doux, comme un froissement de feuilles, mais avec un rythme curieux. Intrigué, Léo se faufila doucement vers le buisson, laissant Mimi et Titi derrière lui. En s'approchant, il aperçut une petite créature aux couleurs changeantes qui se déplaçait lentement sur une branche. C'était Coco, un caméléon coloré, connu pour sa capacité à se fondre dans le décor. Coco était en train de changer de couleur, passant du vert au brun pour se fondre parfaitement avec les feuilles et l'écorce. « Qui es-tu » demanda Léo avec curiosité en fixant Coco avec ses grands yeux verts.
Le caméléon tourna lentement la tête, ses yeux mobiles regardant Léo d'un côté et la branche de l'autre. « Je suis Coco, le caméléon. Je m'adapte à mon environnement pour rester en sécurité, » répondit-il d'une voix tranquille. « Mais aujourd'hui, j'ai décidé de sortir de ma cachette pour explorer. » Léo était fasciné par la manière dont Coco changeait de couleur. « C'est incroyable! Tu peux vraiment devenir invisible ?» Coco sourit légèrement. « Pas invisible, mais presque. J'observe beaucoup et j'apprends à m'adapter. C'est ma façon d'explorer le monde, tout en restant prudent. » Léo sourit en retour. Il venait de rencontrer un nouvel ami, aussi discret qu'intrigant, qui avait sa propre manière unique de découvrir la savane. Coco, le caméléon, sourit en voyant l'émerveillement de Léo. « Tu veux essayer de te camoufler, toi aussi ?» demanda Coco avec un clin d'œil. Léo hocha la tête avec enthousiasme, impatient d'apprendre quelque chose de nouveau. Coco se redressa et commença à expliquer. Pour se camoufler, il faut être calme, observer son environnement et essayer de se fondre dedans. Léo écouta attentivement. Coco, avec une lenteur mesurée, commença à changer de couleur, passant du brun au vert vif pour se fondre parfaitement avec les feuilles autour de lui. Il montrait à Léo comment il contrôlait chaque nuance, chaque détail. « Je ne change pas seulement de couleur, j'adapte ma texture et ma posture pour ressembler à ce qui m'entoure. Regarde bien. » Léo essaya de copier les mouvements de Coco, bien qu'il n'ait pas les mêmes capacités. Il se coucha dans les hautes herbes, tentant de se faire aussi discret que possible. Coco observa avec bienveillance et donna quelques conseils. Reste immobile. Laisse ton corps se fondre dans l'environnement. Utilise ton pelage pour te cacher dans les ombres et les herbes. Léo suivit les instructions et bientôt, il parvint à se fondre un peu mieux dans le paysage. Même si son pelage ne pouvait pas changer de couleur, il apprit à utiliser les ombres et à se dissimuler plus efficacement. « Pas mal du tout !» s'exclama Coco en applaudissant légèrement. Léo était ravi. Ce n'était pas de la magie comme Coco, mais il avait appris à regarder son environnement différemment et à utiliser son propre style de camouflage. Après avoir pratiqué le camouflage, Coco proposa un nouveau jeu à Léo. « Et si on jouait à se cacher? Tu me cherches et ensuite je te cherche. » Léo accepta avec enthousiasme, prêt à mettre en pratique ce qu'il avait appris. Le jeu commença et Coco se fondit rapidement dans les branches et les feuilles, devenant presque invisible. Léo cherchait attentivement, utilisant ses sens pour essayer de repérer Coco parmi le feuillage dense. Puis, ce fut au tour de Léo de se cacher. Il se coucha dans les hautes herbes, utilisant les ombres et se glissant près des rochers pour se dissimuler. Coco, avec ses yeux mobiles, le chercha longuement, admirant les efforts de Léo pour rester caché. Il riait et s'amusait, chaque cachette devenant un défi amusant. Au cours de leur jeu, Léo et Coco tombèrent sur un endroit qu'ils n'avaient jamais vu auparavant. C'était une petite clairière, cachée derrière un mur de feuillage dense, presque invisible à moins d'y prêter attention. La clairière était remplie de fleurs sauvages et d'arbustes, créant un petit coin de paradis secret. Au centre, un petit point d'eau scintillait doucement sous la lumière du soleil. « Waouh, regarde ça, Coco !» s'exclama Léo, émerveillé. Coco hocha la tête, souriant. « C'est notre endroit secret maintenant, un endroit juste pour nous. » Les deux amis se promirent de garder ce coin secret comme un refuge spécial où ils pourraient toujours se retrouver pour jouer, se cacher et explorer en toute tranquillité. Après toutes ces découvertes et ces jeux, Léo commença à sentir la fatigue s'installer. Il avait passé la journée à explorer, à apprendre de nouvelles choses et à jouer sans relâche avec ses amis. Alors qu'il sautait autour du petit point d'eau de la clairière, ses mouvements devinrent plus lents et ses paupières commencèrent à se fermer malgré lui. Coco remarqua tout de suite la baisse d'énergie de son jeune ami. « Tu es fatigué, Léo ?» demanda Coco avec un sourire bienveillant. Léo hocha la tête, essayant de cacher un bâillement. « Je suis bien fatigué.
Mais c'était une journée tellement amusante. Mimi et Titi, qui étaient restés à l'entrée de la clairière, s'approchèrent pour voir comment Léo se sentait. Mimi, avec son long cou, baissa la tête et observa Léo de près. C'est normal d'être fatigué après une si belle journée d'aventure. Il est temps de te reposer un peu. Léo, bien que réticent à l'idée de mettre fin à ses jeux, comprit que son corps avait besoin de repos. Il s'allongea doucement dans l'herbe douce de la clairière, laissant la chaleur du soleil et le doux parfum des fleurs l'envelopper. Coco et Titi vinrent se poser à côté de lui et Mimi se tint juste derrière, offrant de l'ombre avec son grand corps. « Repose-toi, Léo », dit doucement Mimi. « Demain sera une autre journée pleine de nouvelles aventures. » Léo sourit, les yeux mi-clos, sentant déjà le sommeil l'emporter doucement. Il savait qu'avec ses amis à ses côtés, chaque jour était une nouvelle aventure à vivre. Après un moment de repos bien mérité, Léo ouvrit les yeux et se redressa lentement. Même s'il se sentait encore un peu fatigué, il savait qu'il était temps de rentrer chez lui. Mais la savane était vaste et Léo n'était pas sûr de se rappeler le chemin du retour. Heureusement, il n'était pas seul. « Ne t'inquiète pas, Léo, on va t'aider à retrouver ton chemin », dit Mimi d'une voix rassurante. Avec son long cou, elle pouvait voir loin et repérer les points de repère qui les guideraient. Coco, quant à lui, se plaça en tête de file, ses yeux mobiles scrutant chaque recoin pour s'assurer qu'ils allaient dans la bonne direction. Titi, toujours enthousiaste, bondissait devant eux, montrant le chemin avec son énergie débordante. « Suivez-moi, je connais un raccourci !» s'exclama-t-il en sautant joyeusement à travers les herbes hautes. Léo suivait ses amis de près, reconnaissant de leur aide précieuse. En chemin, Mimi guidait le groupe en surveillant l'horizon, tandis que Coco et Titi s'assuraient que le parcours était sûr et sans danger. Chaque pas les rapprochait un peu plus du point de départ, et Léo commençait à reconnaître des arbres familiers et des rochers qu'il avait vus plus tôt dans la journée. « On est presque arrivé, Léo !» lança Coco avec encouragement. Léo sourit, soulagé de voir qu'ils se rapprochaient de la fin de leur aventure. Avec ses amis à ses côtés, même le retour semblait amusant et rassurant. Ensemble, ils formaient une équipe solide, prête à se soutenir dans toutes les situations. Après une journée remplie d'aventures et de découvertes, Léo et ses amis approchèrent enfin du lieu familier où il avait commencé son voyage. Le soleil déclinait doucement à l'horizon, peignant le ciel de teintes dorées et roses. Léo se sentait épuisé, mais son cœur était léger et rempli de joie. Chaque moment passé avec Mimi, Coco et Titi lui revenait en mémoire. Et il se rendait compte de la chance qu'il avait de les avoir rencontrés. En arrivant près de son arbre préféré, Léo se tourna vers ses amis avec un grand sourire. « Merci à tous. C'était la plus belle journée que j'ai jamais eue, » dit-il, ses yeux brillants de gratitude. Mimi baissa son long cou pour lui faire un doux câlin, tandis que Titi sautillait joyeusement à ses côtés. Et Coco changeait légèrement de couleur pour exprimer son propre bonheur. « Nous aussi, Léo. On a passé un moment merveilleux avec toi, » répondit Mimi doucement. Coco hocha la tête, ses yeux observant Léo avec affection, et Titi fit un dernier saut de joie. Léo s'étira une dernière fois avant de se blottir contre les racines de son arbre, prêt à s'endormir. « À demain, les amis !» murmura-t-il en fermant les yeux, déjà plongé dans des rêves de nouvelles aventures. Alors que ses amis s'éloignaient doucement, Léo se sentit entouré de leur amitié, prêt à explorer encore plus le monde avec eux à ses côtés. Pour Léo, chaque jour devenait une aventure encore plus belle quand il était partagé avec ses nouveaux amis. Pour ne rien manquer des prochaines aventures, demande à maman ou papa de s'abonner et de cliquer sur la cloche magique.